Taata ninkusiima habw'embabazi zaawe. Ninkusiima habw'okunjuna. Ninkusiima habw'okutweka Yesu Kristo kwija kunyogyaho eby'okusiisa byange. Baibuli n'egamba ngu eby'okusiisa byange okabinaga mu nyanja ey'okwebwa. Ai Mukama webale habw'okunaga eby'okusiisa byange mu nyanja ey'okwebwa. Webale Mukama w'abakama habwokuba omu Kristo Yesu ndi kihangwa ekihyaka. Habwokuba omu Kristo Yesu eby'okusiisa bihweireho. Habwokuba omu Kristo Yesu ebikuru bigenzere Kandi ebihyaka biizire, Mukama, nikyo nyiziire ekiro kya hati, ninsaba, Mukama w'abakama, onkingurre ekitabu kyawe eky'okwijuka, onkingurre ekitabu kyawe eky'okwijuka, Mukama w'abakama. Taata, kingura ekitabu kyawe eky'okwijuka, oijuke buli kiniizo kyona eki wagambire ha bwomeezi bwange, kandi okihikiirize ekiro kya hati omu ibara lya Yesu. Mukama w'abakama, Nyizire ninsaba Taata okingule ekitabu kyawe eky'okwijuka kandi okingule oijuke buli, buli bunabbi bwona obubaarangiriire ha bwomeezi bwange kandi obuhikiirize omu bwomeezi bwange ekiro kyahati omu ibara lya Yesu. Taata Mukama w'abakama, kingura ekitabu kyawe eky'okwijuka oijuke buli mugisa gwona oguwarangiriire ha bwomeezi bwange kandi oguhikiirize omu bwomeezi bwange ekiro kyahati omu ibara lya Yesu. Mukama okanihiza okumpa omugisa. Baibuli n'egamba Ngu orampaga omugisa obu ndaaba nintaaha, oraba orampaga omugisa obu ndaaba ninturuka. Mukama, kingura ekitabu kyawe eky'okwijuka, ompe omugisa gwawe omu ibara lya Yesu. Kingura ekitabu kyawe eky'okwijuka, ohikirize obunabbi obu wataire ha bwomeezi bwange omu ibara lya Yesu. Kingura ekitabu kyawe eky'okwijuka, ompe Mukama kuhikiriza ebinihizo byona omu bwomeezi bwange omu ibara lya Yesu. Mukama leka ekitabu kyawe eky'okwijuka kikingurweho ekiro kyata omu ibara lya Yesu. Mukama leka ekitabu kyawe eky'okwijuka kikingurweho Mukama. Ijuka buli nsigo ei nasigire. Ijuka buli kihebwayo eki nahaireyo Mukama. Ijuka buli saara ei nasabire Mukama w'abakama. Kinguraho ekitabu kyawe eky'okwijuka. Oijuke buli saara Mukama ei ndasabire kandi ogihikiirize omu bwomeezi bwange ekiro kyati. Kinguraho ekitabu kyawe eky'okwijuka Mukama wange. Oijuke buli kinasabire Mukama wange ekitakahikiriire omu bwomeezi bwange, kandi okihikiirize ekiro kyati omu ibara lya Yesu. Ai Mukama w'abakama, heereza bamalaika baawe barwani, heereza bamalaika baawe barwani, barubata omu nsi yoona Mukama, omu nsi ey'abomeezi n'omu nsi ey'abafu, bahikiirize Mukama wange buli mugisa ogu wantaireho omu kitabu kyawe eky'okwijuka omu ibara lya Yesu. Mukama heereza bamalaika baawe abarwani, barubata omu nsi yoona, omu nsi ey'abomeezi, omu nsi ey'abafu, omu mwanya, n'omu nyanja, n'omu kuzimu, baiheyo buli mugisa gwange gwona, bagumpe ekiro kyati omu ibara lya Yesu. Ai Mukama wange omwomeezi, ijuka ekigambo kyawe ekiwandahiriire ngu orampaga omugisa. Baibuli n'egamba, ndi mwijukuru wa Iburahimu, kandi omu kuraba mu Iburahimu mpairwe omugisa. Mukama w'abakama, ijuka omugisa gwawe ogwaraganiize. Ijuka Mukama wange ekiragaano kyawe, kandi ompe omugisa ekiro kyati omu ibara lya Yesu. Ai Mukama w'abakama, ijuka byona ebirungi ebi wandihiize, kandi obihikiirize omu bwomeezi bwange ekiro kyati. Mukama, obu ndamara esaara enu, ninyikiriza Mukama wange, amaiso gange gakingwirwe, ninja kurora ebirungi byawe omu bwomeezi bwange omu ibara lya Yesu. Ai Mukama, obu ndamara esaara enu, dora emigisa yawe eri ha rwigi rwange, dora emigisa yawe eri mu sente zange, dora emigisa yawe eri mu bwomeezi bwange. Ai Mukama, otekaniize abantu abarampa omugisa, leka baije Mukama wange omwomeezi, leka barubate banguhe bandole ekiro kyati omu ibara lya Yesu. Abantu boona abawantegekiire kumpa omugisa ekiro kyati, leka bandole, leka bandole Mukama wange, leka banyijuke Mukama w'abakama. Ai Taata, omu ibara lya Yesu, kinguraho ekitabu kyawe eky'okwijuka, oijuke ibara lyange Mukama wange. Abantu boona abarampa omugisa, Mukama wange, ibara lyawe lyange liteka ha mitima yabo, ibara lyange liteka ha mitima yabo. Ninkusiima Mukama w'abakama, ninkusiima habwokuba ompaire omugisa, ninkusiima Mukama habwokuba ekiro kyati nindubata nyine omugisa, ninturuka nyine omugisa, nintaha munju nyine omugisa. Mukama emirimo emirimo y'emikono yange ehairwe omugisa. Webale Mukama wange, omugisa gwawe nigugwa ha bwomeezi bwange nk'enjura, omugisa gwawe nigugwa ha bwomeezi bwange nk'enjura. Esagama ya Yesu nensweka, esagama ya Yesu nesweka buli mugisa gwona, kandi omunyanzigwa tiyagwibe, omunyanzigwa tiyagwibe, omunyanzigwa tiyagwibe, habwokuba guswekere esagama ya Yesu. Ninkusiima Mukama, ninkusiima habw'ebirungi ompaire, ebirungi onyumizibwe, ai Taata. Mbirozere n'amaiso gange Mukama, engaro zange zibikwasireho, ai Taata. Webale, ai Mukama, ebigere byange biribatiire omu mugisa gwawe, Mukama. Ibara lyawe linyumizibwe, iwe anyakuli haiguru muno. Nooha arukwingana, ai Mukama? Nooha arukwingana iwe owa Sayuni? Ibara lyawe lihebwe ekitiinisa. Haleluya, Taata. Webale Mukama w'abakama, webale habw'okuhurra esaara yange, webale habwa byona ebi okozere. Ninyikiriza nti mbitungire okuraba omu ibara lya Yesu Kristo Mukama waitu. Amiina.